Warga Desa Adat Sidakarya, Kecamatan Denpasar Selatan, Kota Denpasar, menggelar upacara Tawur Agung Balik Sumpah di Pura Muterit Jagat Dalem Sidakarya pada Rabu 20 Desember 2023 atau Buda Kliwon Sinta. Di tengah ribuan pemedek, turut hadir kepala daerah dari beberapa kabupaten kota seperti Wali Kota Denpasar, Bupati Tabanan, dan Wakil Bupati Karangasem, serta perwakilan TNI dan Polri yang diisi pula agenda kegiatan penandatanganan prasasti. Bertepatan dengan Hari Raya Pagerwesi, Rabu 20 Desember 2023, atau Buda Kliwon Sinta, pengempon Pura Mutering Jagat Dalem Sidakarya melaksanakan upacara Tawur Agung Balik Sumpah yang dirangkaikan dengan medatengan atau ngemedalin Ida Batara Teduh Mungkah Lawang. Tawur Agung Balik Sumpah tersebut merupakan rangkaian karya Nangluk Merana, Ngusaba Desa, Ngusaba Nini, dan Pedudusan Agung Menawa Ratna yang telah dilaksanakan sejak Oktober 2023 lalu. Bendesa Adat Sidakarya I Ketut Suka mengatakan, terkhusus rangkaian Tawur Agung Balik Sumpah sudah dilaksanakan sejak sehari sebelumnya dengan menghaturkan pebantenan. Sementara Rabu Buda Kliwon Sinta dilaksanakan pecaruan di areal pura mulai dari Jaba Pura, Utama Mandala, dan Madya Mandala dengan menghaturkan pecaruan balik sumpah, caru panca sanak, caru manca kelod, dan Resigana Agung. Sementara untuk rangkaian upacara Tawur Agung Balik Sumpah tersebut dipuput Ida Pedanda Gede Putu Kediri, Ida Pedanda Gede Wayahan Wanasari, Ida Pedanda Buda Jelantik Giri, Ida Resi Bujangga Waisnawa Putra Sri Satya Jyoti, dan Ida Dalem Semar Putra, dibantu para pemangku Kahyangan Tiga, Sadeg, dan Sutri. Kalau ngawit, titiang saking 1 Oktober sampun padéwasan karya, ngawit punika sampun ngaturang juru bendu, ngawit punika nglantur raris nyiagayang ring uparengga piranti-piranti sané tiosan, nah raris pamarginé punika puncak-puncak sané sampun mamargi, nah ring tanggal 12 Desember punika sampun mamargi, Nangluk Merana punika mamargi ring Catuspata. Nah, manut kadi sumertin yadnya puniki kan wantah ngrastitiang karahayuan jagat. Nangluk Merana, Ngusaba Desa, Ngusaba Nini punika sami wantah ngrastitiang karahayuan jagat. Bilih-bilih iraga niki ring jagat puniki kan wausan keni gering agung, Covid-19 nika. Nah, patut iraga wantah ngawaliang kasucian jagat puniki, nyuciang. Beberapa pejabat daerah setingkat bupati dan wali kota juga berkesempatan hadir mengikuti rangkaian upacara Tawur Agung Balik Sumpah di Pura Dalem Sidakarya, di antaranya Wali Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Jaya Negara, beserta Wakil Wali Kota, Bupati Tabanan, Komang Gede Sanjaya, Wakil Bupati Karangasem, Wayan Arta Dipa, serta perwakilan OPD tiap kabupaten kota, beserta perwakilan TNI dan Polri. Dalam kesempatan tersebut, dilakukan penandatanganan prasasti oleh pejabat yang hadir, serta penyerahan dana punia yang diterima langsung Bendesa Adat Sidakarya, Ketut Suka. Janten pikenoh pamargi karya puniki nénten wénten ring sajebag jagat Sidakarya niki ring sajebag Bali. Niki karya sané kamargiang sampun hampir 400 taun durung mamargi, mangkin kamargiang. Untengnyané ngrastiti jagat Bali mangda mrasida mamargi kenak rahayu becik dirgayusa sida sidaning. Kamawinan titiang pinaka guru sesa ring Kota Denpasar, mrapisan ngaturang suksman manah banget ring majeng krama adat Sidakarya puniki. Dudonan karya akan kembali dilaksanakan pada tanggal 27 Desember 2023, yaitu Ngusaba Desa dan Ngusaba Nini, mapadudusan Agung Manawa Ratna. Sedangkan puncak karya piodalan Padudusan Agung, Bangun Ayu dan Ngingkup Dewa akan dilaksanakan pada tanggal 30 Desember 2023 atau Saniscara Kliwon Landep. Ari Wiratmaja, Bali TV.